Muoz-doic qiemx hnamv, yie mbuo gengh janx hneiv duqv mbuo muoz-doic yiem Leiz-Zing gorngv Iu-Mienh waac Đài Phát thanh Truyền hình Lô Giang, mbuo muoz-doic jiex mbuo zipv mangc Leiz-Zing. Muoz-doic aac, zoux sic gan công văn nzuonx buonc aengx zipv korv-zoux gorqv bung hungh mbungv zorng-baengc COVID-19, weic mbaanh nanv gorn mbungv zorng-baengc COVID-19 yiem saengv zoux sic. Ih zanc ngành y tế Lô Hê zingh dorng longc qaqv korv-zoux camv bung hungh zuqc louh taux daaih mbungv nqaeqv baengc cuotv yiem cộng đồng. Saauv taux 10 dimv 30 futv, 7 hlaax 29 buo hnoi, Lô Hê saengv nzauh cuotv duqv 339 laanh mienh dangv Đà Nẵng daaux nzuonx. Zien mengh mbaeqv, thành phố Lô Hê maaih 279 laanh, Butv Sengx huyện maaih 136 laanh, Văn Biên huyện maaih 104 laanh, Bắc Hà huyện maaih 104 laanh, Thị xã Sapa maaih 81 laanh, Butv Orn huyện maaih 69 laanh, Bạ Saav huyện maaih 47 laanh, Mungv Korng huyện maaih 18 laanh, Simacai huyện maaih yietc laanh. Gorqv laanh mienh naaic domh nzoih duqv yêu cầu ganh ganh mangc mbuo nyei qaqv zoih. Yie mbuo zuqc thông báo yiem gorqv norm diuc fienx liuz bun mienh maanh hiuv duqv taux liouh zorqv mou khai báo y tế. Yie mbuo nyei quan điểm mbaeqv, zorqv mou baav liouh 200 buonc mbaeqv liouh daan baauv khẳng định duqv yiem cộng đồng Lô Hê mienh mbaeqv maaih dịch fai mv maaih. Jungh jauv jouh diuc sic zorqv mou, gong sic bun ganh yiem corn zunv zoux dengh dengh duqv zoux ganh zietc. Yiem cơ sở bun ganh yiem số 1 lorqc saengv, trung đoàn 254, ih hitv maaih 162 laanh mienh dengh dengh ganh yiem. Yiem buonc naaic maaih chuyên gia ga'nyiec guoqv dengh dengh zoux ganh ganh yiem, zuqc maaih 30 laanh. Ga'hlen naaic, ngành y tế zoqc cuotv qaqv phối hợp jauv gorngv ngành deic-bung zipv bieqc nzauh cuotv liepc danh sách jomc jienv khai gorqv bung hungh bun ganh yiem yiem biauv. Muoz-doic qiemx hnamv, yiem naaiv deix ih jiex hnoi gorqv baengc dauh chức năng lên tạo zorqv duqv camv laanh mienh bieqc cuotv gapv-jaaix mv duqv phép. Naaiv zungv haih benx yietc diuc gauv jiex baengc COVID-19. Doic naaiv diuc sic mbaeqv gong sic tuần tra, kiểm tra, kiểm soát gorqv buonc jangx diuh jauv yiem gapv-jaaix duqv bộ đội biên phòng Lô Hê zoux sic longc. Gunv Ziouv 17,2 la'bieiv-dongh gapv-jaaix jauv deic-bung maaih biei siec phường lorqc jingh fouc Lô Hê jauv Butv Sengx huyện. Địa hình da'yietv mbaeqv suang ndoqv, jauv naaiv mbaeqv yietc norm dorngx trọng điểm nzuonx zoux sic xuất nhập cảnh. Doic gorqv diuc sic nzuonx baengc COVID-19 zingh dorng cuotv camv faaux, diuc sic mbungv zorng-baengc mbungv nqaeqv gorqv laanh mienh bieqc cuotv gapv-jaaix mv duqv phép duqv baengc dauh biên phòng bouc hang buonc sic jaa tim tuần tra kiểm soát. Nzuonx mbungv zorng-baengc COVID-19 đơn vị đồn biên phòng zuqc korv-zoux quán triệt baav lienh gorqv chỉ thị kế hoạch cung ngoại cấp taux 200 buonc baeqv cán bộ chiến sĩ yiem đơn vị, jiex gorqv đồng chí cán bộ chiến sĩ yiem đơn vị zungv hiuv duqv cing nzuonx buonc mbungv zorng-baengc COVID-19 hnangv mbungv zorng baeqc guoqv. Weic naaic mbaeqv gorqv cán bộ chiến sĩ zuqc bouc hang buonc sic yiem zoux buonc sic. Ih zanc diuh jauv gapv-jaaix weic đồn Gunv Ziouv maaih biei norm chốt kiểm soát, yietc chốt mbaeqv maaih buo chiến sĩ xác định gong sic mbungv zorng-baengc jaa mbungv nqaeqv xuất nhập cảnh mv duqv phép, mbaeqv gorqv nzunc zoux sic lauh ndaauv. Yiem gorqv hnoi naaiv mbaeqv maaih yietc norm chốt yiem Nậm So laangz, bản Việt Siec, Butv Sengx huyện, duqv đồn bouc hang cuotv nyaanh gorn ceix liemh gorqv chiến sĩ maaih dorngx yiem nyanc hopv, maaih dorngx yiem ổn định. Dangh naaic mbaeqv ginv sin bungx hungh nghiệp vụ ndouv nzaeng benx biouv gorqv laanh mienh baamz zuiz. Yie mbuo zuqc longc qaqv zoux ziangh longc buonc sic bảo vệ baengh orn chủ quyền orn niang gapv-jaaix quốc gia, zungv hnangv longc qaqv ndouv nzaeng dangv daauh duonx doic baengc COVID-19. Hnangv naaic mbaeqv yiem khu vực maaih haaix laanh mbaeqv yie mbuo zungv zoux buonc sic longc. Nzuonx mbungv zorng-baengc yiem ga'nyiec guoqv jauv mbuo naaiv bung mbaeqv yietc laanh mienh naaiv mbaeqv yietc diuc sic yiem gong sic mbungv zorng-baengc mbungv nqaeqv duqv naaiv buonc mbaeqv lungh hnoi doqc gong sic yie mbuo zuqc mingh tuần tra aqc loqc kiểm soát buangh muoz-doic mbaeqv yie mbuo zuqc zunc fienx mv duqv jiex gapv-jaaix mv duqv phép. Doic mbuo naaiv bung longc qaqv zoux sic dangv hnyangx daauh taux ih zanc, baengc dauh biên phòng gapv-jaaix quốc tế Lô Hê zuqc zorqv duqv maaih 27 nzunc 67 laanh mienh nzuonx buonc bieqc cuotv gapv-jaaix mv duqv phép. Jiex naaiv zuqc gorqv buonc bieqc gong sic mbungv zorng-baengc COVID-19, domh naaiv daan baauv orn niang gapv-jaaix baengh orn. Muoz-doic qiemx hnamv, jiex jienv buonc duqv ndaangc biauv-guoqv saengv jauv deic-bung mangc taux cuotv nyaanh zoux sic yiem camv jiex guaav laanh mienh yiem deic-bung, Tri Quang Siec, Butv Sengx huyện, zungv aqc loqc ginv sin sáng tạo yiem buonc khai thác gorqv buonc leih yiem deic-bung daaih phát triển kinh tế huov mienh. Da'naaiv mbuo zoux sic longc gorngv diuc zic yiem Leiz Zingh Qiex Lepv Saeng Laangh Zaangc yiem deic-bung. Naaiv baeqv mbiauz njang njungx lingc mbiauz thương phẩm lorz zoux huov mienh ong Lương Văn Xuất yiem Jiex Guangc Laangz, Jiex Guangc Siex. Dangv naaiv norm mbiauz njang, zongc baengh 1 hnyangx ong Xuất ninh maaic cuotv ga'nyiec thị trường duqv 10 tấn lingc mbiauz, jauv siou nyiepc duqv taux 150 joux nyaanh. Liouh zoux duqv ziangh gong hnangv naaic, jungh jauv jauv-diuh sic siang-tiuv gorngv nyungc ga'naaiv zuangx jauv-yungz, dangv lingc cepv mbiauz ziouc duqv zoqc jiex wetv njang yungz mbiauz, jauv ganh zuqc hoqc doqc kỹ thuật yungz lingc mbiauz. Mbaeqv ong Xuất aengx daauh huov mienh yiem deic-bung butv sengx nquenh. Cách đây mấy năm thì Xuất cũng là dàn ruộng lúa. Yietc nyic biauv fih ndaangc naaiv mbaeqv zoux lingc, liuz mbaeqv weic lingc ndo siou mv duqv camv. Yie ganh mingh hoqc doqc yietc deix mô hình yungz lingc mbiauz. Jiex lorz hiuv thị trường buatc yungz lingc mbiauz mbaeqv ninh jienh mv maaih gaux oxy. Hnangv naaic yie ganh đầu tư hệ thống sụp mbiauz njang maaih oxy, mbiauz cingx daaih hlo ciepv cingx daaih laangh, jauv cingx siou duqv benx biouv gorx hlang. Mô hình yungz maaz lorz zuqc huov mienh ong Nguyễn Văn Tuân yiem Jiex Guangc Laangz zoux mbaeqv yietc mô hình tiêu biểu lorz zuqc Jiex Guangc Siex. Jauv quy mô yungz 20 dauh maaz lai, zongc baengh 1 hnyangx gorx Tuân siou nzuonx duqv taux 1 cunv nyaanh, douc gong zoux bun camv laanh mienh yiem deic-bung. Jauv mức siou nyiepc zongc baengh duqv 4 joux nyaanh yietc laanh yietc hlaax nyieqc. Con ngựa này nó ít dịch bệnh. Mangc goux maaz lai mbaeqv maaih diuc lợi, doix ganh mbuo yungz gorngv nyungc maaz ga'lengc weic ninh mbaeqv henv, jauv mv benx haaix nyungc dịch bệnh. Ih zanc naaiv mô hình mbaeqv mv gaengh maaih haaix dauh zoux. Fih ndaangc naaiv mbaeqv yie yungz deix zoqc hnangv, liuz bou hlang benx biouv ging deix, jauv se liepc dorngx mbaeqv yie cingx daaih yungz camv, jauv mbuoqc duqv benx biouv. Mổ luôn và tự, nói chung là tự làm và tự sản xuất. Ih zanc Jiex Guangc maaih 800 mô hình phát triển kinh tế mbuoqc duqv benx biouv, siou nyiepc dangv ziex ziepc taux ziex cunv nyaanh yietc hnyangx. Jiex naaic gorngv buonc bou hlang siou nyiepc zongc baengh bun mienh maanh yiem deic-bung faaux 33 joux nyaanh yietc laanh yietc hnyangx, camv faaux 26 joux 420 cin nyaanh, doix ganh 2011 hnyangx. Buonc mienh jomc ngorc yiem deic-bung zoqc njiec maaih 6,27 buonc baeqv, zoqc njiec 27,78 buonc baeqv, doix ganh 2011 hnyangx. Dangv naaic Jiex Guangc Siex zipv bieqc maaih gorngv bungx hungx zien mengh thiết thực. Để xây dựng một cái Liuz se liepc seix zaangc bun mienh maanh yiem naaiv gu'nguaaic guoqv mingh faaux, khơi dậy duqv tiềm năng lorz zuqc mienh maanh, nzuonx phát triển kinh tế bou hlang seix zaangc bun mienh maanh. Yie mbuo xác định mbaeqv nzuonx phát triển kinh tế yie mbuo zuqc corn zunv zoux longx gong sic zuangx ndiangx, mangc goux mbiauz mbiauh qaa, yungz saeng-kuv, se liepc gorngv mô hình dorh gorn yiem gorngv laangz zaangc liuz koi jangv cuotv. Sản xuất trồng rừng. Jauv diuc sic jienh zoux gong năng động sáng tạo lorz zuqc mienh maanh, jauv gorngv bungx hungx thiết thực lorz cấp ủy chính quyền deic-bung, liuz phát triển kinh tế bun duqv ninh longx wuonv, sienx mbaeqv gorngv tiềm năng thế mạnh lorz zuqc siex deic hlang Jiex Guangc zipv bieqc khai thác gu'nguaaic gunv mbuoqc duqv benx biouv, liuz bun mienh maanh maaih siou nyiepc bou hlang chất lượng tiêu chí lorz zuqc siex siang-laangz zaangc. Muoz-doic zien hnamv, bou hlang duqv giá trị ngaengc huoc guoqv pi yiem camv jiex, ngành nông nghiệp jauv phát triển laangz zaangc yiem saengv Zungv Borng Tengx Nopv Ndetv Siex Baav Nquenh ceix liepc benx biouv dorngc juangc guoqv pi hữu cơ. Aengx cipv naaiv hungh mingh, yiem 2020 hnyangx ngành nông nghiệp saengv duqv cuotv mục tiêu koi jangv dorngc juangc guoqv pi hữu cơ maaih tim 4000 ha yiem i deic-bung juangc guoqv pi camv da'yietv yiem saengv naaiv mbaeqv Baav Haa jauv wuom jienh nquenh. Ih zanc gorngv lamh mbenc ziangx gorngv thủ tục hồ sơ công nhận dorngc juangc guoqv pi hữu cơ yiem deic-bung zingc dorng duqv cui bun zoux sic siepv yiem deic-bung. Tengx bun mienh maanh bou hlang giá trị siou nyiepc yiem nzunc siou nzuonx gueic pi bieqc hnyangx-dueiv i hnyangx. Jangx luoqc saengv maaih 38000 ha gueic pi, yiem naaic mbaeqv maaih 1115 ha gueic pi weic 334 huov mienh nyei yiem gorngv laangz Nopv Ndetv, Nopv Gai, Bản Lắp, yiem Nopv Ndetv Siex Baav Nquenh. Naaiv mbaeqv yiem đối tác khu vực Thái Bình Dương cấp chứng chỉ công nhận dorngc juangc gueic pi hữu cơ duqv 70,8 buonc baeqv, baav lianh buoqc ndau juangc gueic pi yiem deic-bung. Yiem 2017 hnyangx, baav lianh siou nyiemc dangv buonc maaic gueic pi weic mienh maanh yiem Nopv Ndetv, Baav Haa Nquenh maaih duqv 60 cunv nyaanh taux liuz 2019 hnyangx, bouh hlang taux 75 cunv nyaanh. Benx biouv kinh tế naaiv mbaeqv zoux sic mengh hnangv naaic, taux ih zanc Luoqc Hei maaih buoqc ndau juangc gueic pi camv da'yietv daaih ceix liemh gorngv cơ sở chế biến cuotv jangv. Ih zanc công ty Hương vị Quế Phi Sơn Hà zuqc faaux khám sát jauv zingh dorng juov có chứng nhận jauv jienv quế phi hữu cơ doix buo siec yiem Bắc Hà. Hungh taux naaiv mbaeqv công ty zuqc đánh giá tính nhị dụng daaih bun giấy chứng nhận bun lienh muoz-doic. Naaiv mbaeqv zoux diuc sic trung tâm khuyến nông zungv borng tengx duqv 16 tổ nhóm sinh kế zuangx jauv sản xuất quế phi yiem Bắc Hà huyện. Yietc siec mbaeqv yie mbuo zungv genv duqv buo tổ nhóm sản xuất quế phi ống sáo. Butv liemh nyanc maanh yiem i huyện Bắc Hà jauv wuonh bienh zuqc mbenc jangx zingh dorng jauv jienv doanh nghiệp, cơ quan chuyên ngành gunv siouv biauv-guoqv yiem buonv linh ginv zuangx chế biến jauv maaiz maaih quế phi hữu cơ yiem gốc Đồng Lăng, Nậm Lúc siec, Bắc Hà huyện. Yietc deic-bung ih zanc maaih 800 ha quế phi suan zunv, 20 thành viên tổ nhóm zuangx jauv sản xuất quế phi ống sáo yiem gốc Đồng Lăng. Naaiv mbaeqv zuqc bun hiuv zanc naaiv ih jangx hoc hlo daaih tengx bun nyanc maanh bouh hang giá trị siou nyiemc dangv zuangx quế phi. Em nghĩ là một cơ hội vàng đối với Yiem camv jiex, yiem trung tâm khuyến nông saengv công ty Sơn Hà zuqc cunx fienx koi lớp tập huấn yiem guoqv laangz zaangc bun butv liemh nyanc maanh yiem laangz zaangc. Trung tâm khuyến nông yiem saengv zuqc ginv horpc paaiv yienc buonc baav đồng chí taux công ty Sơn Hà jauv buonc baav siec yiem wuom bienh huyện Trấn Yên, Yên Bái saengv, yiem naaiv mangc gaeqv zuangx quế phi hữu cơ, zuangx dapv aengx duqv cunx fienx bun butv liemh muoz-doic yiem laangz zaangc. Jauv taux deix nyeic camv yiem 2020 hnyangx, yie mbuo zungv zoux gan quế phi ống sáo. Doix giá trị kinh tế bun chu kỳ zoux saeng-eix duqv 500 lengh ziouc nyaanh yietc ha. Quế phi ih zanc zingh dorng tengx bun douc gong zoux maaih 50.000 laanh mienh. Lueiz saengv zuqc pheix ndouv taux liuz 2020 hnyangx maaih 5000 ha quế phi hữu cơ, taux 2030 hnyangx buonc ndau zuangx quế phi ziangh saengv daav funx duqv 40.000 ha. Doix mục tiêu ceix liemh quế phi loz-hei benx yietc thương hiệu baengh orn, mv zeiz kungx tengx biauv-guoqv, mbaeqv aengx bun hei horngc lungh ndiev. Buonc koi jangv gorqv vùng quế phi hữu cơ yiem Lueiz saengv zungv mongh oix siou nzuonx bun siou nyiemc hang, nqorpv buonc jaiv jomc baengh orn bun ziangh ziepc cin huv mienh. Da'yietv mbaeqv gorngv baeqc fim mienh zoqc yiem deix hang loz-hei. Muoz-doic zien hnamv, se wuonv duqv truyền thống bộ đội Cụ Hồ, cựu chiến binh Nguyễn Trọng Huy, hội viên Hội Cựu chiến binh Bản Sen siec Múc Khong huyện, jaiv nqoi buonc kouv zoux duqv butv zoih phát triển kinh tế huv mienh, gorqv benx yietc laanh mienh zoux mouh njang yiem phong trào cựu chiến binh jomc zoux duqv butv zoih nqorpv buonc phát triển kinh tế yiem deic-bung. Nqa'hingv cuotv baeng daux nzuonx mbuo ganh nyei deic-bung, cựu chiến binh Nguyễn Trọng Huy a'loc cuotv qaqv zoux nyanc zoux hopv, zueiz mbiec liouh cuotv kuaaic duqv ngorc kouv. Jauv-maaih 2 hecta zaah saan duetv siou duqv dangv hietc taux 10 jouh nyaanh yietc hlaax nyieqc. Gorx yie biauv aengx yungz dungz liouh njiec dorn, jauv-yungz jai aapv liouh maaih tim siou nyapc. Tôi cũng đã trồng chè từ năm 2005 cho đến nay. Yie mbuo zuangx zaah baeqc dangv 2002 hnyangx bun taux ih zanc, yie nyei biauv phát triển duqv ổn định, zangv zungh zaah naaic mbaeqv maaih nguồn siou nyapc bun dorn-jueiv mingh doqc sou taux dauh taux laamz. Cingv mienh taux zoux bun cuotv nyaanh gorn liouh cingv mienh liuz winx siou duqv ziex ziepc jouh nyaanh yietc hlaax nyieqc, jauv duqv ổn định. Ví dụ như là những cái nguồn thu khác. Mv zeiz cingx mbaeqv yietc tấm gương điển hình nzuonx zoux nyanc zoux hopv, cựu chiến binh Nguyễn Trọng Huy aengx mbaeqv yietc laanh mienh tham gia gorngv nyungc hoạt động lorz zuqc tổ chức hội cựu chiến binh zorqv hoạt động yiem laangz zaangc. Gorx a'loc zunh mbuox gaeqv zoux, zunh mbuox mienh maanh aengx hoqc hội viên cựu chiến binh jauv siang-tiuv gorngv nyungc ga'naaiv zuangx jauv-yungz liouh bun benx hàng hóa. Gorx ganh nyei buonv-sin jauv gorngv hội viên cựu chiến binh zoux duqv hội cựu chiến binh gorngv gapv borng tengx aengx hoqc tiếp cận jauv nyaanh gorn khoa học kỹ thuật liouh zoux nyanc zoux hopv mbuoqc duqv benx biouv. Hội cựu binh của xã Bản Sen thì cũng thường xuyên là Hội cựu chiến binh lorqc Bản Sen siex a'loc zunh fienx hội viên, tổ chức hội nzuonx zoux nyanc zoux hopv, zien mengh mbaeqv huov mienh ông Nguyễn Trọng Huy, mbaeqv yietc laanh mienh điển hình lorqc zuqc hội cựu chiến binh nzuonx bungx hungx fih ndouv cựu chiến binh zoux mou. Taux ih zanc đồng chí Huy zoux mbaeqv zuangx duqv yietc waanc zungh zaah, siou nyapc yietc hlaax nyieqc duqv 10 jouh nyaanh, seix zaangc duqv ổn định. Jauv diuc sic cuotv qaqv tinh thần sáng tạo, cựu chiến binh Nguyễn Trọng Huy ganh mingh jiex gorngv diuc kouv seix zaangc duqv ổn định, zoux duqv butv zoih yiem mbuo ganh nyei deic-bung, liouh nqorngv buonc se liepc mbuo nyei deic-bung gunv hnoi gunv longx nzueic. Muoz-doic jien hnamv, leiz zingh gorngv Iu-Mienh waac Đài Phát thanh Truyền hình Lối Sengx taux naaiv mbenc liuz aqv. Bun lorngx taux zuangx muoz-doic liepc fiem mangc mbe leiz zingh, henv buangh muoz-doic bieqc gorngv leiz zingh ganh nqaang. Jien hnamv taux zuangx muoz-doic.